بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Вай Ӏумдатул Ахькам чохь малх лацаран ламаз дуьйцуш дара вай. И тахана шолгӀа долу хьадис ду окху темехь. 144-гӀа долу хьадис ду кхара. Абу МасӀуда дийцина, Ӏукъбат ибн Ӏамир бу олуш волу, Делан Элчанан накъосто дийцина ду иза, Аллах реза хуьлийла цунна, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «إن الشمس والقمر آيتان من آيات الله». Беттаза а, малха а Аллахьан аятех аят ду шуна аьлла. Аллахьан даккхий аятех аят ду шуна иза, «يخوف الله به عباده». «يخوف الله بهما عباده». И Аллах Дала шен лайш кхерабо шуна оцу шина аятца. Оцу малхаций, беттасций, и шиъ дӀакъайла лацарца. «وإنهما لا ينكسفان لموت أحد من الناس ولا لحياته». ТӀаккха и беттаза, и малха а цхьаъ велла аьлла къайлаболуш бац шуна, я цхьаъ дуьнен чу ваьлла аьлла къайлаболуш бац шуна, лоцуш бац шуна аьлла цо. «فإذا رأيتم منهما شيئا فصلوا». Амма шайна и беттаза лаьцна гахьа, шайна и беттаза лаьцна гахьа, цо хӀун аьлла? «فصلوا», ламаз дойла аша, иза лацарца, беттаза, малх лацарца. «وادعوا», дуӀа дойла аша, «حتى ينكشف ما بكم». И малх, беттаза дӀахеццалца, дуӀа деш, ламаз деш хӀума дойла аша, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха и Делан Элчано билгалдина, и малха а, беттаза а даккхий аяташ, Аллахьан даккхий аятех, Аллах цхьаъ хилар гойтуш, даккхий аятех аяташ ду уьш, знаменеш ю-кх уьш. ТӀаккха юха и шиъ дий, буьйсий хийцалучу хенахь гучудолуш ду, и шиъ цхьаъ де долчу хенахь ду, важа буьйса йолчу хенахь ду. И Аллах Дала ша цхьаъ вуй хоуьйтуш, я дуьне ша леладеш йолуш доций хоуьйтуш, Аллах Дала шен лайш кхерош, къематде дагадоккхуш царна, валар дагадоккхуш царна, Дала доссийча аяташ ду и, масалан, и лацар, и лаьцча адам жима кхералур дацара те аьлла. ТӀаккха тӀе буьйсий, бода тӀе беана, малх дӀабаьлла, малхе оццул онда болуш болу, оццул чӀогӀа болуш болу малхе нур дӀадоккху Аллах Дала иза лацарца. И цунах Аллах Дала шега берза боху цо, иштта хӀума шайна тӀе охьадде шега берза, дуӀа де, ламаз де. И хьадисгахьа вай далил лаца йиш йолуш долу, де вай пайда эца йиш йолуш долу хӀума хӀун ду? Иза ламаз дар суннат хилар ду, малх лаьцча а, беттаза лаьцча а, Аллахье юхадоьрзуш. Цул тӀаьхьа и ламаз дӀадоьрзар хан ю окху хьадисгахь, ламаз чекх маца долуш ду иза. И ламаз лаьцча а болуш, масалан, иза дӀахоьцахь, цо и ламаз дӀадерзор ду. ТӀаккха и цуьнан ламаз чекхдолуш йолу хан маца ю, иза дӀахецарца ю, малх, беттаза дӀахецарца ю. ТӀаккха вайна тӀедогӀуш долу хьадисгахь билгалдийр ду Делан Элчано хӀун сураташ доьшуш хилла, мел дехадеш хилла и ламаз. ТӀаккха и Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шега дерза боху, шега дуӀа де боху оцу ламазгахь. ТӀаккха и ламаз, масалан, дина волу-кх иза, масалан, ламаз имам дина волу-кх, масалан, майжиг чохь ву, цунна гуш бац беттаза, и малха, дина волу-кх иза, дӀахецале иза, хӀун дан деза боху Ӏеламнаха хьолехь. Цо дуӀа дийр ду боху Делан Элчано, хӀунда аьлча ламаз де аьлла, цул тӀаьхьа дуӀа де аьлла, иза дӀахеццалц. Ламаз дина ваьллехьа, Делан Элчано юха ламаз дина меттиг яц. Цхьа оцу ламаз динчул тӀаьхьа цхьа ламаз бен дац иза. Шен ламаз дина ваьллехьа, масалан, беттаза дӀахецарца дуӀа деш Ӏийр ву иза. ТӀаккха, амма йоккху хьадисгахьа юха далил лаьцна Ӏеламнаха. И хан, и ламаз запретный хенехь даже лаьцнехьа и беттаза, малх. Масалан, делкъа ламаз тӀекхача 10 минот йиссинчу хенахь лоцу-кх, цу меттехь ламаз дан мегаш дац вайн ма хаъара. Делан Элчано хьадисгахь ма-аллара, малх хьалабаьллачул тӀаьхьа онда баллалций, то есть Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа малх онда баллалций, цул тӀаьхьа делкъа ламаз тӀекхача 20 минот йиссинчу хенахь сацадо вай ламаз, и делкъа ламаз хан тӀекхаччалций, цул тӀаьхьа малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа малх чу буззалций, и кхо хан ю Делан Элчано ламаз ма де аьлла. Цу хенахьа цӀеран Ӏибадат дечара Ӏибадат деш хан ю иза аьлла. То есть оцу малхан Ӏибадат дечара Ӏибадат деш хан ю иза, царах тера ца хилархьама, вайга ламаз ма де аьлла. Амма хьадисашкахь деана вайна цхьа бахьана долуш деш долу ламаз дан мегаш хилар. Суннат ламаз хуьлийла иза, ламазан эцар ламаз хуьлийла иза, я маьждиган хьурматан ламаз хуьлийла иза. Иштта ламазаш Ӏеламнахана юкъахь къовсам бу, деш ду я дац аьлла. Амма ондагӀа дерг кху хьокъехь и ламаз дан мегаш хилар ду, бахьана долуш деш долу ламаз. ТӀаккха царах ду яра баккхий даккхий бахьанашах бахьана ду иза, цундела Ӏеламнаха цу хенахь дан мегар ду аьлла, хӀунда аьлча Делан Элчано окху хьадискахь исключение ца йина боху. Малх лаьций, ламаз де аьлла боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха цу хенахь дан мегаш дацахь, цо исключение йийр яра боху цара. ТӀаккха цул тӀаьхьа окху хьадискахь тоже вайна билгал долу хьикмат, билгал долу вайна и малх лацаран хьикмат. ХӀунда аьлча Делан Элчано аьлла-кх, шен лайш кхийр бо цо аьлла цуьнан царний. Шен лайш кхийр бара, иза знамени, оцу знаменеха цель, именно цунах цель иза ю, шен лайш кхийр бар царна, царна ша дагавайта а, шух берзийта а, и цундела АллахӀ Дала къематде дагадаккха а царна, цунах тур тера сурт гӀоттара хьикмат ду окху малх беттаза лацарехьа. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.